Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa vlog video-na, angni YouTube-de vlog video-de ong·jachim. Indiba na·simangna iako nisokatna sikani gimin, anga nisokatna am·enga. Skangni somaio Ambiachini chasongo rong·te skango mongma pil·na am·ana, iko nisokatnani amingna am·enga. Kema ka·bo anga agananirango maiba mistake ong·engchim ong·ode, maina angaba vlog-rang ia, vlog-rang video-rangode angaba da·osen first agane ningen, namnikengchim ong·ode na·simang like aro share ka·e donatpabo. Hai niangna.